croeso mowr iawn i chi i lleisia lleol, podlediad a prosiect Llwyddo'n Lleol. Fiona ydw i a dwi yn mynd i gael y fraint heddiw yma o'ch arwain chi drwy'r bodlediad yma sy'n dathlu lleisia lleol a llwyddiannau lleol. Efo cefnogaeth Raglen ARFOR ac ysbrydoliaeth prosiect Llwyddo'n Lleol, da ni yma i ddangos bod cyfleoedd cyffroes a dyfodol bywiog iawn yn aros amdanach chi yma yng Ngorllewin Cymru. Yn ystod y gyfres, mi fydden ni'n cwrdd â phobl ysbrydoledig sy'n profi bo ffynnu yn eu cymunedau cynhenid yn bosib. O entrepreneuriaid i arloeswyr, mae gen nhw gyd i stori i rhannu, a mae'n fraint cael bod yma i'w hadrodd nhw. Rwan, heddiw yma, da ni'n cael siarad efo dwy o'r enw Hanna a Caryl, a maen nhw o Morlais. Reita, be yn union ydy Morlais? Wel, dwi'n gobeithio yn wir na i ddysgu hynny heddiw yma. A maen nhw hefyd wedi bod yn rhan o Elfen Gyrfaol Llwyddo'n Lleol. Felly dwi'n edrych ymlaen i gael sgwrs efo chi'ch dwy heddiw yma. Helo, Hanna, Caryl, dych chi'n iawn? Helo. Helo. Wel, croeso ata ni. Reita, dwi'n meddwl na ni gychwyn efo y cwestiwn mowr. Dydath ni'n iawn, be ydy Morlais? Wel, prosiect yn Llanw Menter Môn di Morlais. A mae o rheoli ardal o tua 35 km sgwâr o Welyn Môr just off yr arfordir wrth ymyl yn Islawd ar Ynys Cybi. Felly mae y cynllun efo potensial i cynhyrchu 240 megawatt o trydan glân carbon isel. Wow, okay. Felly mae hynna digon o tua 180,000 o cartrefi, so eitha lot. Dipyn. Ie, dipyn. So mae Morlais di adeiladu i sorsaf ar Ynys Cybi a di lleoli cables o dan yr lôn tuag at Parc Cybi i cysylltu efo National Grid. Felly bydd datblygwyr dod i'r safle, rhoi turbina nhw yn yr môr a cysylltu i fewn i'r infrastructure mae Morlais di adeiladu. Wow. So dyna, trosolwg sydyn o'r prosiect. Be di dy swydd di yn Morlais, da Hanna? Dwi swyddog cyfathrebu cysylltiadau cyhoeddus ar y prosiect. Da, a be mae hynny yn ei olygu chdi o ddydd i ddydd ta? Felly dydd dwi diweddaru'r wefan, dwi'n neud y socials, dwi helpu efo ymweliad i'r is-orsaf, so da ni'n cael lot o ymwelwyr eisiau dod i gweld y prosiect, dysgu mwy amdano y prosiect. Felly, helpu trefnu heina, a dwi hefyd helpu Fiona sy'n yn swyddog sgiliau hyfforddiant, so mae hi'n mynd allan i ysgolion uwchradd a gynradd yn yr ardal i sôn amdano prosiect a siarad i'r plant amdan yn eu Llanw. So helpu ar yr ochr yna hefyd. Briliant. A wedyn, mae gen i Caryl o fama efo ni hefyd. Felly dydath ni chdi bach, so ti'n wreiddiol o Geredigion. Ydw. Felly, be sy'n dyddenu di i'r gogledd, achos i bellach yn byw yn Bangor? Ydw, so des i lan i'r gogledd i'r brifysgol. Dwi dal yn y brifysgol yn y trydydd flwyddyn yn studio'r gyfraith. So mae gweithio gyda Morlais yn cyfriflu gwahanol. Felly, sut ddos ti ar draws Morlais? Sut mae'r cyfle yma di dod at dy stepan drws di ta? So, just drwy social media, really, nes i gweld y swydd trwy Llwyddo'n Lleol, a nes i gael y swydd, a maen wedi bod yn very accommodating gyda fy ngradd, a so felly dwi'n gweithio gyda Morlais un diwrnod yr wythnos tra hefyd yn neud y gradd. So, be nath dy ddenu di at yr Elfen Gyrfaol Llwyddo'n Lleol ta? Be oedd yr atyniad yna i chdi? So ni'n gweld ar y cyfryngau bod yr opportunities oedd pawb yn cael yn hwnna'n amazing. A hefyd, oedd yn galluogi fi gweithio a cael profiadau. So ni erioed yn cael heblaw hynny, tra dal yn y brifysgol. A bwyau i aros yng Nghymru. Mae'r agor yn llygad definitely i'r cyfleoedd sydd ar gael. Felly, sut fath o gyfleoedd ti wedi cael dros y misoedd dwytha?
eang iawn. So, rhan fwyaf dwi hefyd yn mynd allan i ysgolion yn Gwynedd a Ynys Môn, gynradd a uwchradd, a colegau a rhai ffair gyfarwydd yn Prifysgol Bangor hefyd, just i addysgu plant a pobl ifanc am y prosiect, a i trial llenwi'r skills gap sydd rhwng y datblygwyr sydd yn chwilio am pobl i weithio a'r pobl sydd yn yr ysgol nawr. Felly, dyda, os ti'n mynd i'r ysgol rwan, be ydy'r prif bethau fysa chdi eisiau rannu efo'r plant, efo'r disgyblion yna? Fi cyn i ni'n dechrau off yn gweud, mae yna gymaint o swyddi yn y sector yma, sa chdi erioed yn meddwl am, so ni erioed yn meddwl am, a mae'n bwysig i cadw opsiynau pawb yn agored iawn. A dewis y pynciau iawn yn yr ysgol, edrych ar y pynciau STEM, a bod y cyfleoedd yma i gael yng Nghymru. Ti'n gorfod mynd dramor yna, byd. Felly, pan ydych chi'n mynd rownd yr ysgolion yma ac yn addysgu'r plant a phobl ifanc, sut fath o bynciau neu beth sydd angen iddyn nhw i wneud mwyn o bosib cael swydd mewn cwmni fatha Morlais ta? Wel, dwi'n meddwl mae'n pwysig i cael y neges allan bod does ddim rhaid cael gradd mewn peirianneg neu mewn gwyddoniaeth amgycheddol, a dwi'n meddwl mae Caryl enghraifft o hynna. Mae hi astudio gyfraith, achos mae yna amrywiaeth o swyddi gwahanol. So nes i astudio busnes yn prifysgol, so dwi'n meddwl mae'n pwysig i cael y neges yna i pobl ifanc. Dyn nhw ddim angen cael y drws ar y diwydiant yn ei adnewyddadwy, achos dydyn nhw ddim meddwl bod nhw efo'r gradd iawn neu sgiliau iawn i cael swydd mewn y diwydiant. Felly, ers i'r Elfen Gyrfaol Llwyddo'n Lleol gael ei hysbysebu, chydig o fisoedd yn ôl, os yna wahaniaeth i bod yn y gweithle, be ydy'r y peth gorau sydd wedi digwydd ers i rywun fatha Caryl ymuno efo'r tîm? Wel, mae wedi bod gret. Gweithio efo Caryl, cael hi ar y tîm. Mae hi wedi just setlo fewn a slotio fewn i tîm rili hawdd. A mae wedi bod yn help enwedig ar yr ochr sgiliau pan da ni yn mynd allan i ysgolion. Mae hi gallu siarad amdan profiad hi, a mae o wneud y bach mwy yn relatable i'r myfyrwyr yn y prifysgolion. A pobl ifanc yn y ysgol a colegau. A lle ddychmygu hefyd, mae'n helpu, mae Caryl ti dal yn y brifysgol, felly o bosib bod y cyfle yma yn mynd i ddenu Caryl ella i aros yn yr ardal. Mae hwnna rhywbeth mawr, lot o bobl sydd yn mynd i brifysgol ella Bangor wedyn yn mynd i rwle arall i ddinas i fyw. Felly mae'r cyfleoedd yma gobeithio yn mynd i wneud i bobl aros neu yn dy le di ysdi brifysgol yn Gaerdydd, dwi'n meddwl bod fi'n iawn i ddeud. A mae cyfleoedd fel yma wedi wneud i chdi ddod adra wedyn i Sir Fôn, ynddo? Wel, mae hynna rhan pwysig o gwaith Morlais. Da ni gweithio efo Gyrfa Cymru, colegau, prifysgol, i siarad efo'r pobl lleol, i deithio nhw amdan y swyddi yma sydd ar gael. Does ddim rhaid i nhw symud i ffwrdd, neu geith nhw mynd i prifysgol, a wedyn bod na cyfleoedd yma yn yr ardal lleol. Felly, be ti'n meddwl elleith rhywbeth fatha Llwyddo'n Lleol neu unrhyw fudiadau eraill, be allan nhw'n wneud mwyn helpu cwmnïau fatha Morlais yn y dyfodol mwyn denu mwy o bobl i ddod i'r ardal ac i weithio i gwmnïau fel Morlais? Wel, cyfleoedd fel yma, fel yr Elfen Gyrfaol, cael cyfle i pobl ifanc dod i gweithio ar prosiectau gwahanol, i gweld beth sydd ar gael yn yr ardal. Mae hynna'n rili pwysig. Byswn ni ddim yn gallu cynnig y cyfle yma heb yr Elfen Gyrfaol a'r help gan Llwyddo'n Lleol, felly mae wedi bod yn profiad gwerthfawr.
Dim bod i ni'n ni rhaid fel dim prosiect. pressure arna chdi o gwbl, os ti eisiau mynd i Lundan neu be bynnag flwyddyn nesaf. Dal, mae rhaid i chdi aros yma rwan. Ond ti'n gwybod, dy dair blynedd, wel, faint ydy dy gwrs di, ddeu gwir? Ydy o'n dair blynedd? Tair ydy. Felly, beth sydd ar y gweill i chdi flwyddyn nesaf? Cwestiwn da. Ar hyn o bryd, fi yn treol aros a gweld pa drysau sydd yn agor. Os bod rhywbeth yn dod fyny gyda Morlais neu rhywbeth arall gyda Llwyddo'n Lleol, fi'n modd yn hapus i bod yn really agored i hynna. A fi'n credu hwnna'r peth mwyaf fi wedi dysgu o'r cael y cyfle yma, achos cynt o'n i'n very focused ar un lle, a nawr fi'n mwy calm a mwy chilled am beth sy'n gallu dod trwy'r drws. So fi'n trial aros ei gweld, ond gobeithio byddai'n dilyn y daith o fod yn twrnau. Ond eto, gawn ni weld. Gei di fod yn dwrna, jyst gran siŵr bod chdi'n neud o'n arfer. Ond ti wedi bod yn teithio dipyn dros y misoedd dwytha. Dwi'n meddwl, sut ti'n jyglo fe gyd? Bod yn rhan y Morlais brifysgol, felly lle ti wedi bod dros y misoedd dwytha? Fi wedi bod i Lapland, fi wedi bod i Morocco, fi wedi bod bob man. A ni'n edrych i fynd eto gyda gwaith tro hyn. Ond gobeithio wneith hwnna digwydd, mae hwnna'n in the works ar hyn o bryd ydy. Felly, be fysa'n digwydd efo yna? Be ydych chi'n obeithio efo'r tripiau yna? Wel, ti wedi cysylltu efo datblygwyr do, so mae yna un yn Sbaen, so bysa hynna cynnwys trip drosodd i Sbaen, sydd yn cyffroes, yndi. So, gan ni just... trio rhoi chefnogaeth yn ei le i wneud y trip yna. Ydy hwnna'n rhan reit bwysig ac anatod o Morlais gweld be mae gwledydd eraill yn ei wneud i ddatblygu beth ydych chi'n drio wneud yn Sir Fôn? Wel, da ni heb di bod o blaen, ond mae'r cwmni Magienes, maen nhw wedi datblygu terbyn sydd am dod i safle Morlais. So maen nhw efo terbyn sydd yn arnofio ar top y môr. So bydd o trip i gweld be maen nhw wedi wneud, technoleg maen nhw wedi datblygu, i gweld gwaith nhw. Da, mae'n swnio'n ofnadwy o gyffroes. Edrych mlaen. Felly, be sa'ch chi yn ei ddeud i bobl fysa o bosib yn gweld yr Elfen Gyrfaoedd yna ar Instagram neu social media Llwyddo'n Lleol? Be sa'ch chi'n ddeud wrth y person ifanc yna sydd unai wedi gorffen prifysgol neu sydd yng nghanol cwrs? Swn i'n dweud, ewch amdani. Mae'r profiadau yn anhygoel, a profiadau swn i byth wedi meddwl am, fatha mynd i Sbaen a pethau fel yna. Ond hefyd, mae yna elfen arall o'r Elfen Gyrfaol gyda Llwyddo'n Lleol, yr elfen cymdeithasol. So, da ni'n cael mynd allan a cymdeithasu gyda pawb sy'n gwneud yr un fath o beth. So, mae hwnna wedi bod yn lyflu. Felly, sut ti'n meddwl allan ni annog pobl ifanc i ystyried gyrfaoedd mewn sectora fel Ynni adnewyddadwy yn ardal Arfor ta? Wel, mae o diwydiant sydd am tyfu. Da ni angen symud i ffwrdd o defnyddio neu lleihau defnyddio tanwydd ffosil. So mae prosiectau fel Morlais rili pwysig. A y ffaith bod Morlais digwydd fama ar Ynys Môn, a mae'n prosiect lleol, mae'n pwysig da ni mynd allan siarad efo pobl ifanc lleol i deud wrthyn nhw amdan yr cyfleoedd yma sydd ar stepan drws nhw. A beth ti'n meddwl sy'n nesaf ta? Be di'r gobeithion ar gyfer y dyfodol i chdi ac wrth gwrs i Morlais? Dwi'n mwynhau gweithio i'r prosiect. Mae pob dydd yn diwrnod gwahanol. Dwi'n dysgu rhywbeth newydd a cyfarfod pobl newydd trwy'r amser. Felly, o ran Morlais, cam nesaf prosiect ydy rhoi turbina yn y môr. Felly, amser prysur, paratoi ar gyfer hynna. Wel, diolch yn fawr iawn i chi'ch dwy. Dwi bendant wedi dysgu dipyn am Ynni adnewyddadwy a Morlais heddiw yma. Felly diolch yn fawr iawn i chi
pob lwc efo Morlais a pob lwc i chdi yn dy drydydd flwyddyn ym Mhrifysgol Bangor. Mae wedi bod yn blisar siarad efo chi'ch dwy heddiw yma. Felly os oes 'na rywun yn gwrando adra neu lle bynnag maen nhw'n gwrando eisiau gwybod mwy am Morlais neu eisiau bod mewn cyswllt efo chi, sut allan nhw ddod mewn cysylltiad? Mae gennym ni wefan morlaisenergy.com neu mae gennym ni e-bost hefyd info@morlaisenergy.com lle maen nhw'n gallu cysylltu efo ni os maen nhw eisiau mwy o wybodaeth. Wel, diolch yn fawr iawn i chi'ch dwy unwaith eto. Cofiwch, os ydych chi eisiau mwy o fanylion am Llwyddo'n Lleol, cerwch draw i'r wefan ar Llwyddo'n Lleol 2050.cymru. Rwan, diolch yn fawr iawn i chi am ymuno efo ni unwaith eto, a cofiwch rannu'r podlediad, gadael adolygiad ac ymuno efo ni ar y cyfryngau cymdeithasol i rannu'ch meddyliau neu os oes gennych chi unrhyw gwestiynau. Ond tan y tro nesaf, tara, hwyl fawr!